Aphrangsi Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong manpeng kedo akorte lapen ingjir atum aphan nelitum longri kre-hini Sarbi Amei lapen ke Hima Longri lapen nelitum along kacherapdun la asong do-an ahin pen nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Nelitum pachethang atum aphan hang nangkok alamthe abang ke lapu-ilo. Kedamtang nelitum hoi pen alangliphan Sarnong-e Rongpi aphan nelitum hang, ahok mane kachethang klup Bidya Sing Engleng alam aputhak alangtum case chipidetlo, asopo abangsi case kipi. Chok, case abang nanglitum chidannoi. Sita nelitum Karbi customary law mate Karbi aron ajutang dolang. Karbi atum ke e-ong apiso aphan ba ihipo apiso aphan ilitum Karbi atum abang ke chelang longle. Lake senem do. Laso senem kapadamji pu aphansi nelitum non kevangji panapdik tarik 4 arnisi nelitum kapajutpo. Laso kapajutji pu alam kapaklang pen alangliphan Sarnong-e Rongpi aphan alangtum laso alo kapale, a-notice kapale abang ke, la abang ke nelitum ahin pen ke ningduklo. Athe nelitum ahok akangsai Karbi customary law pajutpo pu aphansi nelitum kapachethang. Lasi laso alo pale abang ke nelitum ningduklo. Alangli methang le kevang kali, la pachethang atum aphan nelitum si kehang. Athe nelitum rat ta chini nangkokji, lason kechokche apotsi Karbi customary law ke-or atum, Karbi Recho pen ahukum, mate longri hima asar atum pen ahukum pensi itum hako pen vangrap, itum ke lason ke kertang pu. Laso aker mate laso ahi-i kapadamji, laso aphansi nelitum news pinai pu nelitum kehang. Lasi laso alo kipi abang ke nelitum ningduklo. Lapen ke alangliphan non ephrang an abang ke nangli Bidya Sing Engleng ta pasungsedet nangpo pusi nelitum ahin pen nangpachini-iklo. Lapen ilitum ini advocate Alina Ronghangpi, alangli ke ukil barim lo, lapen alangli ke customary law along ta alangli men do. Lapen ke hala Inghi asangho ta do. Customary law kabonai ahut ta alo along ta alangtum amen do. Lasi nanglitum pa-an chinitangdet aphi nelitum Karbi customary law pen nangpangsai longji longle pu abang ke customary law jongsi nanglitum pahinodakji putanglote lake nanglitum akam. Sita nelitum Karbi aron ajutang nelitum irire. Lapen nelitum aron pen pajutvekji pusi bangso amei along pen nelitum Sar Habe Amei lapen Hima Longri Asar lapen dak nelitum pinan song atum chetong do. Karbi aron pavir nangne, Karbi aron abang pachokvek nangji pusi pini bangso amei pen nelitum nangpaklanglo lapen nelitum pajutvekji non tarik 4. Alangli vangoi vangvenon, nelitum Karbi aron do. Kaheno abostu nelitum Karbi akhei along padodedetji aphansi nelitum ke laso sua mate laso ahi-i abang kapadamji aphansi nelitum kakhre hangji. So kakhre hangsi, so kakhre si aron pen papadampo so arni ke. Lasi Karbi Anglong angkangpi Karbi akhei do-an aphanta Karbi aron ajutang abang ke ansose itum pangtang nangji, lapen Karbi aron ajutang abang ke pavir nangne, itum Karbi pina ke Karbi aron abang padovek nangji pusi bangso amei mate pachethang along pen nelitum nangpachini. Kardom. Lasi lason akaheno asai dokok, lasi laso senem pu ahormu abang ke ilitum Karbi angbong avedet nangji. Kertang, laso ahormu pavedetji aphansi nelitum non kevangji tarik 4 arni abang ke nelitum kapajut. Kachetong media korte atum aphan lapen hamphang asong atum aphan anta neli longri asar ahin pen kardom pajirponlo. Aphrangsi neli kaningje alam ke lalo, ju kedamtang nelitum media aphan hang pen tarik 4 abang arni hotponlo. La tarik 4 arni kehot atengsi nelitum ke amei ta kapajutpo, nelitum abang aphi chiruirelo. Halaso ahut nelitum mei kedo ahut kethan kemum pen ateng pulote, hoi nelitum horbong arnam pupo, nohole arlong vekonpo. Laso ateng pensi nelitum abangke tarik 4 abangke paphi phelo. Lasi neli solangdo arat atum aphanta pachini pu alamthe ke lalo, nanglitum nelitum horbong arnam jongsi kiputanglo pulote ahem kedam abang ta kachere si kemelo. Ahem kedam kachere kemelo pu nangthan nangkok athe ke dak ke huni kanti si nelitum pha-etji. Arnam arni atum aphansi hang-etji lasi. Mane arahi kangduk abang jongsi puri lok pulote mo sungkrung apot. Lasi ne solangdo arat atum aphanta lasi thanponji je nelitum non tarik 4 bisar kapajut ahut abang nanglitum aphan non pherangke anghin pen ta nangthanlo, nelitum horbong arnam jongsi kipulo pulote ba arlong kevekponlo pulote nanglitum sankur ta alangli hem barbedet si kemelo ba damdedet si kenangpo. Lasi non nelitum kachinidun kethekdun long sar nong-e alam ta neli asapso ningje chompo. Sar nong-e alam kaningje nangkok ke lalo je nelitum si alangli aphan kachehang. Alangli le nelitum aphan to nanglitum laso alam ningjenon pule kipu abang, kipu kali. Bonsita alangli aphan sukot notice nanglerok. Lasi is laso a-case abang, alam abangke sar nong-e le kechokche kali, nelitum kechehang ajoine si sar nong-e kevangchot. Lasi nangli la sar nong-e aphan pasungsedetji aphansi nelitum ahin penta nangliphan nangchethanponlo. Case abangke withdraw kurivek nangpo. Pipedet nangpo lasi sar nong-e aphan ephrang abang pasungsedetji aphansi nangliphan nangchiningriponlo. Lasi pini nelitum adokave hamphang asong atum anta la tarik 4 lo, 4 abangke nangchetongdunvekpo pusi ining chetheponlo mate vangvek nangpo. La tarik 4 abangke Bidya Sing Engleng aphan kangsai arni ke. Lapen alangli boha kedovek arong asar ta la tarik 4 abangke nangli san jonghe sai angdeng do sitame nelitum longri krehini sarhabe amei lapen neli longri asar si nangliphan sodak pen nangpachinilo. Nangli jonghe sai angdeng do sitame la tarik 4 abangke nelitum along alangli Bidya Sing Engleng pen nangli chevanpo pusi nelitum ahin pen nangpachiniponlo. Lasi hamphang do-an atum aphan sitame nelitum anuttin along ke alo pale-et ke thekthedetlo. Anuttin aphan ke batai batai nangkachiningri ke thekthedetlo lasi. Non la pherangke athengno pensi neli nanglitum aphan nangkapachini ke lalo tarik 4 abangke nanglitum jonghe sai angdeng do pusitame laso asai angdeng chiri bup sita la tarik 4 abangke nelitum kangsai along nangchetongdunvekpo pusi nelitum ahin pen nanglitum aphan nangchiningriponlo. Kardom.